Ахбан пилтера имандағы Чарковтың пүйір пилтера аларынзар башжатқан шол, көп шылыр бүгіл венчатқан сұрғы болған. Бүйіл хайды болзы, шұтық жылырның түрім әл көдіршатқан нақыланызы толдырыл сұқты. Де июняйды 6 километр шол тексі тұқтал сұқан. Ол хапшал алдың үйбіт қатері сүйет артық барған. Бұл шылыр республиканы пұлшатқанды, аны тұқтерға Хакас Автодор қонық шахан. Тұқтыға республика базы аймақ бюджеттерінің 136 миллион салковай бозылған. Ол ақша сағым қытысты шолының иледі шардығында төзі сауыл барған. Бүйінгі күнді мұнды шебіргіжі техника қайынша. Бер хайаларны шебіргі 7 километр ортақтың тазып шалар. Андағыда болзы, наш ол орындағы шының қараны көріндірі сауылсыған. Пиди көрзен, пил ходита магат тохнчала машина кеп, нема хаядан неме чтоб сир нема не провалился, неме, но көтшала еще пиздугарах полон, чтоб неме. В общем-то пил көрзен магатичала, премин сағылмазы может неме. Ой, көп хаяғып, асфальтқа ақшылары шедер, ну, это менің беге. Ахбан пілтері Шарков, Ербинска жолжа, күніңсай алдағы фермерлерінің техникасы, олғандарына пазышоны тартшатқан автобустар, шүршелер. Сағымзы Хапшалдан Шарков алзар, шебіргі бір километр шолының асқынақта кезегі тықтал барзы, ол шақсы қозым болпарар. Сағымға түсті тастық алдағы кізілер шолға посттранспортына сығыдырлар. Шехома жолжа шөріп, водителер машинаны тықтерғалы ақша көп құры талшалар. Амды оларда салы нек тыны бұзарлар. Көпшіл сықтап бұл шылды. Оға көмі пылған. Сонда машиналар көлжі-көлжі пырғынар. Амы пістің шо ремонт пылша. Чарков алдағы олық шастық шон бұшылының сөрен 1915 жылдан сығары көдіргенерін сағызға керші. Бұл тұсға тері сайлық шолдағы оймақтарыны грейдерні келіп түзіп барыбыз шаңпылған. Шеғай пірсі орынырды шут күнір тұрыбы соқ, транспорты ірче шоқ бұлпар жан. Темір жолды істіп барса, санды бірі 4 километр немі глина, нәңі бідәті бүріне ацыпай толғына. Вот у расстояния, как на Мершапарже, не мы шилгаях, тем шилгаях даже. Машина лар, не мы шадап-шадап лейт, то не мы обочи нази, еще же не. И хады и штвар, но, ну, сит, как, тогда на Мершапарже шел, чтоб не мы шилгаях-то не тига. Но, алты километр, пиди, и немец солдат, хайжан не мы хайда глина волган, он шел до практически он про шапсалар, манда магатарах шел халва анинг пиди. Чарков алзар паршатын шолының ұлығы немәскезегі шебіргі 5 октябрі ғатері тұқтал барар. Аның түс асфальтшы, шон тарчатқан транспорт, не кешу жың машиналары тоқтақ шоқ ерт жүрерлер. Аймақтың ұстық баста бұл шолының екінші кезегі базағы шыларды толдырасының еділ барартып әзіндірше. Антонина Таманчакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.